Kardom Kadukave Akaswani Radio Kar Juara Duan Vian Phantame Nilinon Ladak Dipurong Supi Taralang So Karbiri Sonimso Ronga Jelong Sidu Iglo Pini Durmini Pai Krinet Kep Thangthanga Chiklo Ningkan Suring Ko Rapho Aningkan Pini Ladak Karbiri Sonimso Ronga Je Ke Talon Nipli Ke Chokar Nilo Lasi Penenge Ningkan Phokebra Si Ke Choka Ningkan Lo Lasi Pini Nili Ladak Kedam Tanga Sengkan Le Thotson Si Peneng Ta Ko Analiralon Ke Doma La Pente Ladak Pini Ajai Me PPC Padobonikma La So Putaksi Nili Nang Parjuponik Po Lasi Ladak Non Alang Litum PPSon Si Klemikma La Pente Alang Litum Akulat Kachubi Lasi Koan Si Kenang Ma La Pente PPSon Si Kachubi Ponikma La So Putaksi Nili Nang Parjuponik Po Tang te kecing si nang lipan Akashwani di pohin benang lipan suri kardom pajiriglo tang te nang lipini pekulat si chubi poniglo nang li radio kar jura pajitani jima nili ene hoton beleng bong pini lahaya hot dukan si dodun iglo mala si methang somse boche hormulo mala si da methang karbi hian ching hon dun pensi nang chupate dun lo jor dun lo chulang dun lo ini ador mue pene pharokre pho sondo hakason hoton son da jora pen suri si pharokre hini sondo bong son da pene pharo trok pharoksi pene suri si la sona amung tado tang te kedam ta ningkan tanang li kula nang chubi dun ikma nili ningkan wang tanang dun tang te kedam ta ningkan pen pineng kwan li chetheklong lo nang li khani jima bang selo ede lang yu ke joro hormu horta ta ma dukan daro la kibu keleng hormu hoton daro la haita sel selang customer ave mane munit kompik la po bojar na bang pini ton beleng ke nam puno hak hoton puno bong pene puno la haita komche pining bang tang te nang li son ko ana ason si pining ge wan iklo nang li nili ge wan ason do ni si do hoton so do chuna ton do hak do ingthi do ingpen hingkrung do beleng do chathang do singnam do ancho ton do pri singnam do piso adama sare hang abong do ingpen si chorti chuki jua abong pene do bong chin dam dam pene la hai do choro parpik lo nang li than pachini pon thek pop choro lo kardom Nilimen ke seng ingti ke do ke thiplaram jengkha anili ke tokpo la ke chibang la ke boilo urusar atom bang ton ra patom phan pen chuti choter upo tum arnam tum tirikam tiriju kuru borwa rogosar rubasar loria berok parabe loria sar parasar sorkari borkombra muja bikhoi abata ong ni hu jira lo phili mu rek thai phili mu rat dat anam phoro tangte elitum lopu sesadi nang saporona bu chuti choter lo ampar ke sesati sejate itum la hor hak pho ke pon hor pho ta ladak sesadi dun kapre do indeng se bangka tirikam tum ne tiriyung to ngetom pan pono no pho pono chiki je khe te kishi ke me je khe me kadam kad ge me dei nu horon po lapai kalai son bangka hemang tar pengar nam la pen rirang long nam ningkana sek pen theng the ge mi ke chipi sang ge mi ke chipi la so khot ka horon atam betam kacali ya kitab lo la bangka pelang pa ka bangka peng ka kliau hot alun la ke nok ke plang pudo tha plang kong ching lun pudo la pen ke thekara lun pudo han borolun pudo la pen ke da bangka arnam ke wan hot akida pe hen arnam pu pon hot che padam netum ke sukar bi tum sukar ba tum pudo la pen ke nitum ke arnam tumal ni tum pu do la sodak jihu jiput akitab lo la bangka la son thom ta nang li jung ben si ka son si pon iglo ma kala ilo nile jilong yung pa si son selo pene bidi sere do de po pe ke yu ba ni long cha yu pon he tame nili si ke the ke ong lo thoi ithe pen thenian si pan yu pon choro parpik lo nang li pan 4gp pa pardon ka Dom ke hai non labang so ke cepati ke kopi si cepati pon bom lo la pe non ki dam tang kwa na hawar pen si cepati pon tang lo non ka cepati ini lah trainer ke bani ka cepati pon dak sing mir je ka tai long ke cheng si lo ka chong ke dam a chong ke dam ta la ke chong su ke dam ba ya si la so chong su ke dam la non si cepati tang ba ke hawar polo ka cepati krung kang sai bang kon do lo da ni tum bang ho lo yo choro perfect lo ke nang le port to non adun sunili tum hirbang amai long se dolo la sinon ke chipati dunji abang phu atom phansi thethini arju ponpo nang limen chithan pon igji ma
Nilimen ke Ramsing Terang. Nam sing terang nang likona hawar pelo ne. Nili mga habar ke ni hanglori kar bilama nama pante nili gitu adim mga jaipong. Jaipong. Non nang liga cepati dun jike. Lampangui ahirjir pulo nili mga asamis ahirjir do. Sa ahirjir sing kiri meche pati do di pulo. Nang libang ke nang limen nang penang likido dim citat pon ekjima. नीलीमेन भूपेन इंगटी लापेन नीली की दो के हवार के हाथ के ला करबिला मेरा में आरो पेंसी के वांग Lah nang non ki cepati dun jike. कलन नीली तास पासोन नीलो लांगपांग बुइलो करबी पेन एसएमएस Soro perfect lo. Ya. Adun sunilitum lake Greater Guwahati Karbi Student Association akulat long sido iglo. Kasinon alang litum akulat along ko PPC kibipon ma ithetini arjupon sinang. Nilimen thare romen tongbe lapen nili ke omrong sosor di masa pen lapen nili Charlie Bam ke Guwahati lapen pening engdeng ke praisi ke bai long nitum Karbi student ahin pen la Greater Guwahati lapen tum stame dagdum stolong stame tum emenang art and craft stame tum semarlo tum Karbi student association unit hin pen tum unit tin college tin nonson itum pudamte Guwahati University Polytechnic unit hin pen stame tum itum isia notice pi ang tum art and craft ang cipidinon stamen atum unit stamen ang cipidin lo nonson itum nampik lang para dak itum pini hai tu nahai islam lo lapen la datman siluan lo atum bipon lo lapen do lang Guwahati long Charlie Bam Karbi tum sanin Toropek lo ke hai nang le. Kardom nili akashwani di provinsi bang nang lila pini kulat ke cipiep tha so bang than jima pipia son jinang li bipon lo la pente tak pipia son silong pon igji nang than igjima lek pangkhara lapen ke hala lek hiki nana mokhalang ji lapen ke hala rosping mokha da do mane ason rosping do sakhi hormu roy du ji lapen ke hala lek pai kom du ji do choro parpi Kardom ni nilitum Akaswani difu pensegewang nasi nangli kulala long ko PPC ke jor pon ma ason ko PPC ason se doma nangli than pon jimani. Nilik ko la dalong ke la pending sumpot ahin nan cholo ini long i pekok long i ban kok long i pen jacket choi hong tho la hai long ji Kalang di. seleng tadoi ke ason choi hong tho da do kan ben somar tu apan da long ji Long ji di. inge puhu pima hanai lo do ke do he long i Damtang sengkan da nangli bidun mani. bi itu Bidun. Dan damtang sengkan pe non sengkan nangli ko pie ke ceprek do lo la so tak. ini ngabang ke tora i ubon moni da tum he amat kinang pu abi Abi di. abi achuni ngabang ke pohon lo Bipar bihap tum ta he chujor chulang ta chujor igmis ya. Jor igmis. Ni nangli ke bang ke ko nat pen di. Tak di fupen ma. Difu pen men citani mani. Rina teron pi. Seropik lo ni nang approach people. Kardom ke hai tum non nilitum Akaswani difu pen sikewang la se la nang litum ko PPS on among bipon lo so butak than pon jima. Dak gasamet nilitum abang ke arpek aba haseban arpek se choban nilitum eknong duramla homosti ben seba Borgaon dan nilitum bang nilitum phandak industry and commerce pen nilitum han tirlam nilitum han training na pido asela bangso training pen nilitum jarpo pen cetong sene tum la bangso asai bang adeng pon lo la pen se prangawan ang anta cepacun pon po se nilitum ta bor ipon dulu Damtang sengkan dan nang litum bidun mal. damtang sengkan bang nilitum bang welang ke damtang 2024 September siklo lam sene tum training pi pon pangceng lang apo la senon pening ben sene tum da bang ke ceng lang Tenang limen citan pon. nilimen ke rupon tok bi nilila bangso society along general secretary lo Kardom perfect lo. Non alang li jirpo fan pa di pon tulang nang limen citan pon iji mage cengsi. Kardom nilimen rancuti rongpi niltim isweda dimen sibang lo Borgang duaram la pen sibang la penon ke bang jelang non nilitum 26 ke la asam advantage long tadi tum cepat lang unji Beklang don ji. bori pon Guwahati lo Nam te la hai hui ar pek bang ke anam kon an pen senang litum. anam mang lagi trok sikep Sekian. halabang paro angke lapu bang ke paro abat Oh. Seropik lo. Kardom Kardom ke hai. Kardom Nang limen citan iji ma. Nilimen Rupsing Teron Sing teron.
te nang litum Industry and Commerce Center long. Sila dak bang ke nang litum ko PPA son among si dok bipon ikla. Da nang tum long ji ke soi kira hormu pulote la theng pi pen check pen har dong pi ne lum flak lum bong ka salam la son long ji la pen ki phir ki thak hen pute karbi traditional a jacket api choy hong thor la pen ke rompan o somar phan jacket somar seleng la hailong ji la pen food pressing hin ben pulote na tum la asar hen obasar long i thibwa sar long ji jolphai wo ok phak ok asar la haina tum long ji la pen ke Kuya hanjang men kasela majang chunali tum long ek. Ropik lo ke hai. Kurang. Kardom ni litum akaswani di fupensi ke bang. La sinon nang litum la. Ko pipi sinon la hai hui ki bima la hai putai thethini than ponik jimani. To punang la hai usumar tom hedi nikan ke thom ben nikan traw usumar tom phan hedi aphia men pachini ji color men pachini ji la pen ke kusam no lep dak lote ki thorma ki dog ma pula hai hui alam thesi e pachini phan sini tum dak decoration ki bipo Kalang di. Nang litum sengkan bang te bipon pon mani la peson. Oh la son lo nikan bang da la son si program pa dudun bom lo ni tum ta Kardom kadu kabe Akashvani radio kar jurat an phanta non nilitum ladak Department of Museum sahem no sidulo ladak nilitum arlo PPS on sidoma dak arjuponik po non karjuponia bang la ke dipendro inti si an karjuponik po Sinon nang litum Department of Museum along asai hem along ko PPS son among sinang litum rat phan paklang pon igla. Litum laso department longela itum litum tribal karbi hormu choyang thor pen ke chenglo peri peko lai hai aku ku hormu oh cheng lai hui cheng choyang cheng pi nge ini horbong dolo ada terang peko aning kan bang ta dulu laso department ke kalang di nang limen cethanik jima limen ke Mongol Sintimo Seropik lo kai nang laport non nilitum adun thu dak Department of Agriculture long sidolo ladak nilitum PPS on silong pon ma la pente PPC doik ma nilitum dak arjuponik po karjuya bang ke dipendro ingke hin mesi arjuponik po Kardom ni nilitum akaswani di fu hin pensi ke bang la sinang litum la Agriculture Department asai hemlong ko PPS on among si rada phan ke paklang pon ma lap thai thethini nang litum hin pen pachini pon jima nilitum hon kia hon ke jeng hai nasi paklang pon lo jo mane aprang pra takri pen mati nona bang ke department pen paklang thulo la Saraswati eri spinning machine po commercial phanta machine rat tumta mane prap chat po kam jam aprang prang ke 3 months nang kok la takri pen je nona bang ke la ke 10 days ote ilin on lo angko laso machine bang kenta jongsi naing pusita he department long hoi si dam nei kalang di ampen training ke lote hikulat long le ake joy pen long kon ji Seropik lo ni nang laport non nilitum Department of Agriculture sai hem long sido la sinon la ko PPS on among silong ponjima la sokar ji ponji la ke robjili ingtipi ahin pensi la hai hoi puthar ji ponik po Kardom nilitum Akashvani dipuahin mensi nilitum bang si pini nang lipipi kulat long PPS on silong pon iji nang li thani jima nilitum long jola black rice adi black rice sang pher longi pen ke kola palis dui pen kola high palis la jatni do pen kos joha bang la le sang pher longi pen sang longi pen ko la hanjang melen ta jat hom do pen hansrong akreng longi pen noklang pen ke chubok sang longi chubok sang jatni do bara chubok do pen ko la chubok sanger do pen tharmit do pen ke do tangte lahai ke nang li hem mat si ki koiloma tharmit tharmit hem si koila nilitum hem si chi koila kola sok tame nili mi thang si titiki la har hai ga velu ke di har velu hai ke sok nitum la organic aiselo dulo la panana dorben sangli jor ikbom lo sangi ke farohini pen kola sang pher sang farohini si jor bon hala sangi ga sangamang ke 150 pen jatni do matila tumta palis do pen kola hek dak do he alin pensi nang li hijol alin pensi ke jor ise choro parpik lo nang li apor nang chipi dun thekot choro lo
non nilitum puthar adunga kular long sinili tumar jupon thuik po tangte nang li radio kar jura phanang limen chithani jima Nilimen Rubiram Tamsa. tangte nang pini nang li kular long pps on no paklang pon dike nang li Nilitum da vanilla pum si orchid jat hai. Nilitum la da carving long fasin non nilitum tempon bomla so la site ki pinbang ha. Aro da nilitum carving long ma kimia son siman dat hai. Non sam kang kilometer après kang tang ke do ba phang si chengbom le 1970 so phang man le stamen non nilitum da sam ke non ningkan chok si bak si dula lasi aro nilitum song bom ben nilitum carving long nilitum along rilong mangke akimisi mandala lasi le so hormon nilitum tum ningkan hini bag dolot 23 ben nilitum pangcheng kono so arong ke ipon man nilitum personal hai ine pu department da ke charap non ta jata bilang hai tamen nilitum methang so jung pu কিছু ipon aro lapen nilitum carving long arar fan mane sona ning hang tum do man tedi lasi nilitum da kampak lang dum ingdeng phokebrai si risonim so rongaje kelang arada phanse arjuponji piningan sengkan la pen chuningan sengkan kopi ka cheprek do nangli Nili mata penge chuning pen peneng ma opinion ma munit kom cha son se theklo kalian sengkan mang ta nang dun ma nang dun nang kan ma nangli men chithanik ji ma rup sing sing nangli kido ke dak medical college rong sing college nangli tum pini hemisi ma nang ke dun ke kala ndi churup piglo Kardoma ke hai nangli pining ingdeng phokebrai si karbini risonim so rongaje along nang kelang dun la si koson lo pining risonim so rongaje ke Pining risonim so rongaje langmi pigan ha tapi na sabso menit bangar chot lang non anar lo morning ang samang penangan doji nitum da hemi sijo disupi penceng lo kado kawe nangli men la pe nangli kido dim chithaning jima neli hidisajir difu la pen element thengklong rongpi ropik lo ke hai non nilitum ladak plum oil farming department long nilitum dak dolo ladak nilitum plum oil la jang thu pen itum kicho son pipia son long si tum kicho pon ma la pen de kicho pen pipia le silong ma la so pathak sinilitum arjuponik po la pen de arjuponia banke la pu depend drawing tia hin pen si arjuponik po la si la so pipia pathak si litum kicho pen ali long ma la pen te la so sai kitiki pen ko ana le duji ma la so pathak alang lile arjuponik lo na ke hai ke chengsi nangli men chithanik Nelimen ke Sri Harsing Tipulo neli rong ke kutupi dong kam gap nangtela palm oil farming society along tai katiki pen nangli tuma sonamung long pon ikbom lo potang tela kichu pen rada tumki kupi ali long ponji Allah thapang neli son thandet po je la sa farming society ni tum seng bangke 2021 June 6 tarik ran sin tum la so West Karbelong Palm Oil Farming Society amhang patheklo athela ke si central government along national mission on edible oil palm poisa project dolo also project along ratum kelong ya war saidu si hala dak pensin ditum lang pensi farming society si la so sai ke tigi long kecheng sipen ale pipima do ini li la so si than pajining ha si la bangke number 1 bangke arong akejoy long ji free take nam bolote faru thomben faru thor phoke bak leta hai lapen ke rong bang lo la bangke la palm oil arong bang si free long po lapen ke la so philo pulong te e lojar lo chalana lo pulong te la dak tum penangan akejoy long ji la dak intercropping pen la management pen kedang lo 12500 atangka long ji la sita ningan free Bang pet prote hektar silo suri phokep akijoy government pen longji athi lage totally ke agriculture andara isia project la talong pon po rada ta non la so product kichu pen kopial ali si long pon ji rat tum so pen kichu pen ali pu bangke neli pui bangke athenon nil tum daily non use boilo la hai kurkuri bujia pen kedang lok ang ton cosmetic pen kedang lok adak tum sitin paket lok la ajang thualam dak tok duk sinon bangke maximum ke la soyang thu pen si ken lo ropik lo ke hai nali kladak pen tum palm oil farming society pathak pachini pon pot nali pan korwang thu pajel chala Kardom non nilitum ladak kulalong si doiglo ho la te nang litum kulalong pipia son si long iko tangte nang li ridu kar jura phanang li men chithanik jima Nilimen ke monsing kru tangte nang li ini ke ni pliar ni lo hodi tangte nang li kha ke cheng ben non pinian nang li ke nang la puson doiglo ma ho madhok nang lo la bileng la chutney ki tok along